Ngwatanĩo ya kĩũteti ya Kenya Kwanza, ĩla ĩtongoew'e nĩ mũnini wa mũsumbĩ William Ruto, kwĩ ũmũnthĩ nĩyasyokethya mũsyĩnĩ wa Ilovi kũendeea kwĩkũnĩa maleve kwelekela ũnyuvanĩnĩ mũnene. Atongoi ma ngwatanĩo ĩĩ nĩmavũthĩĩsye ũteti wa mũtongoi wa Azimio Oka Raila Odinga, maimũweta ta mũvango wa silikalĩ, vala ĩngĩ mavũthĩĩsya ũneeni wa mũsumbĩ Uhuru Kenyatta wa sikũkũnĩ ya Madaraka, maiweta kana silikalĩ yake ĩneekie kwongela mũkovo wa nthĩ ya Kenya. Benjamin Mwaka nũkũelesya mbeange. Mbaitũ mwĩ aseo. Ĩtina wa mbũmbano sya maũndũ ma kwaĩlya ũkwati ĩlembetanĩ ya Ũkamba kwĩ ĩoo, ngwatanĩo ya Kenya Kwanza yĩ Ilovi ũmũnthĩ. Ũtũmani woo wĩ ũmwe, kyeni kya nthĩ ĩĩ kĩ ũtetinĩ wĩ na kĩeleelo kya kwaĩlya ũkwati, ĩndĩ ti kwa ngwatanĩo ya Azimio ĩla mũtongoi wayo meũweta nĩ mũlati wa silikalĩ. Hao watu wa Azimio wakirudi kwa serikali, shida zitaendelea vile vile vilivyo, nothing will change, kwa sababu huyu jamaa wa kitendawili ni project ya ile serikali iliyopo hapo hivi sasa. Kwa hivyo atakuwa anaambiwa mafuta iendelee kuwa juu, unga uendelee kuwa juu, mwananchi ateseke, matajiri wakuwe matajiri. Mũtongoi wake, Doctor William Ruto, na atongoi mũlengonĩ ũũ nĩmaendeea na kũthingĩlĩla kũsakũa ũsumbĩ wa Raila Odinga nĩ ũndũ ũmwe na kũsakũa taamu wa katatũ wa President Uhuru Kenyatta, ũla nĩwe mwene kĩvĩla wa ngwatanĩo ya Azimio Oka. Menda ene nthĩ masakũe sula imbya ĩna kyeni kya kũalyũla mathayũ moo. Tarehe 9 mwezi wa 8 mwaka huu, miezi miwili imesalia, ni lazima tujikomboe, tujiondoe kwa hali ya hatari. Tuko pamoja? Na suluhisho ni nani? Ni nani? Ni nani? Kura ya William Ruto ni ya kupunguza bei ya unga. Ukiamuka kupigia William kura ni kupunguza bei ya mafuta ya kukaanga chakula, ni kupunguza bei ya kila kitu. Yule mzee Azimio akiwa kwa handshake ndio amepandisha kila kitu, si hiyo mnajua? Nĩ ũneeni wa sikũkũnĩ ya Madaraka Day kwĩ ĩso, vala President Uhuru Kenyatta ũnateteie mathiĩ maingĩ ala nthĩ ĩĩ yĩ nayo, o ũndũ ũmwe na mĩlati mĩnene ĩla silikalĩ ya Jubilee yakĩte ta malelũ. Yu ateti aa ma Kenya Kwanza meweta kũũ no kũvw'ĩka ene nthĩ metho nĩ kwĩthĩwa kwa oyu muutĩa wa ngalama ya ĩũlũ ya mĩkalĩle vaa Kenya ũivithĩka. Rais wetu anayestaafu, hata juzi amekuwa anaongea maneno ya yale anafanya, nikajiuliza, huyu rais wetu anaishi Kenya au anaishi ng'ambo? Kwa sababu yale mambo yote anasema ni ya porojo. Tunataka tuwaambie, hii serikali ya mahasla, tutabadilisha hiyo maneno. Tutawachana na kukopa pesa, tutatafuta investment. Tutawachana na capital intensive programs, tutatafuta labor intensive programs, ili tuweke pesa kwa mifuko ya wananchi wengi na tupange ajira ya hawa vijana wa taifa letu la Kenya. Ũndũ wĩ o vo nĩmakũnĩa maleve ũteti wa kula ya suti ivĩla syonthe wa MCA kũka kũvikĩa kĩvĩlanĩ kya ũsumbĩ. Ndambũka yĩĩ matwaĩsya Kamulu isionĩ sya Ruai na Utawala vaa kauntinĩ ya Ilovi. Your Excellency William Ruto, umesema ya kwamba kwa ile Hustler Fund tuongeze bilioni 3 kama Nairobi. Sisi tunapanga kuongeza bilioni 4.2 ili kila ward tuweke 50 million shillings kwa biashara ya kina mama, watu wa soko, vinyozi, watu wa biashara ndogo ndogo. Sio ni sawa? Ndilivoti ya vilingi wa maũvoo kuma vaa kauntinĩ Ilovi, nyie nĩtawa Benjamin Mwaka.